Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Edon ahem longle amehek kecho pen hem isi atum keso tirui. Singhason constituency keparlo Binhum Dhonsing Ronghang arong amekar edon Indro Ronghang ahemtun atum longle amehek kecho longlok pen ajok hem isi arat atum keso cholonglok. Kecholonglok atum amen lake Indro Ronghang arta ningkan 45 ahem asor, Martha Kropi arta ningkan 37 asopo, Lindok Ronghang arta ningkan 11, Kangthir Ronghang arta ningkan 10 lapen Klori Ronghangpi arta ningkan 6 alanglitum bangpho henlo. Alanglitum sai jokje chechak un-esi keso kachelangji aphan inglong pen thoi an keso kachelangji aphan vang nangkoklo lapen kesovek atum aphan thoi an nangkepaleji aphan haladak arat atum cherapdunsi nangparphang pen thoi an nangpalelo. Lapen kesovek atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aphan kerapdunvekji aphansi choningripon. Non ilitum henlo keso kepho abang ta, lasi ison athak kethe kiding atum henlo EM lo, ER lo, latum aphan ta choningri lo, itum ta kesung kepho kavedet apot lasi asap bak tangka tame nangrap te, nangrapdun unte, pu aphansi ilitum sap choningrilo, kethe kiding atum aphan ta. Ison athak si nelitum kedo kethak pen kechenglok kesung, kedam kevang tovar pen chenglok, lahai kesung an tame nangchelang asonte vang asonte pusi kethe kiding aphan ta choningrilo. Anso sesi alangtum sitame pu nangchelangbom vangbom asonte pusi choningrilo thotlo. Si thekthedetlo kematha ta ya ta un-edetlo. Nangrapdun te, nangrapdunvek nangpo ko-anlo choningri ke, kethe kiding atum aphan ta. Si neli ta ya ta thekthedetlo. Gihek jong osomar ningjeji aphan ta, kesung kepho ahut amatsi ya ta ningjeji aphan ta thekthedetlo. Karbi Rong Asar Havar Amei Sarupathar lapen Bokajan atum pen KSA chingrum nangpo pu aputhak pherangke amei kangnipon. Vosik niphai 30 arni, Lakhaing 22 Sarupathar lapen Lakhaing 23 Bokajan Karbi Rong Asar Havar Amei atum pen KSA chingrum nangpo pu aputhak pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon along, Lakhaing 22 Sarupathar Karbi Rong Asar Havar Amei along meiphu Bapuram Singnar lapen kongchunbang Lobon Kro, rapchunbang Mohen Singnar lapen klemrapet atum, Lakhaing 23 Bokajan Karbi Rong Asar Havar Amei along ameiphu Gobin Rongpi atum chetongdunsi bangso pherangke amei ingniponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Aphrangsi pini dak pherangke abitung kapakero pilo. Lasi pini dak 22 nong Sarupathar lapen Bokajan havar pen neli kongchunbang lo. Lasi pini laso amei, pherangke aphan nangkok alam ke lapu helo je. Mane non ilitum bangso Karbi Anglong along ilitum lo kecharli asong mate KSA alanglitum aro kedo asong do pen ajoksi ilitum pherangke aphan nangkoklo. Athe alanglitum ke khei along pulo tangte alanglitum ke khei amor abung pusi alanglitum aphan pulo. Lasi la alanglitum abang isipet dodedet, amatsi non abang ke alanglitum sitame ajakong abang alanglitum komdet nang nang asong si thang. Athe ke alanglitum ke party mane organize a party atum aphan along an sitame alanglitum ke isi kethan bidi sore pidun nangji atum lo. Pusitame alanglitum aro ke-ong pen ajok alanglitum sitame alam ajor avedetlo. Lasi nelitum Sarupathar Rong Asar ahin pen sitame alanglitum aphan isi choningridunlo. Lake nanglitum KSA hamphang do-an sitame nanglitum iklai vet isivet do nangpo pusi nelitum nangtum aphan ta sodak pen pachinidunlo. Lasi nanglitum asong kepa-ong-e ra nanglitum iklai jongsi dolo pulo tangte ilitum bangso Karbi Anglong ilitum Hemprek sitame ilitum kehang ta ilitum ajakong longpo. Lapen ilitum kopima ilitum kemang sitame ilitum chun-ipo. Atheke nanglitum KSA mate lo charli asong atum ke-ong pen ajok nanglitum alam sitame ardi avedet asonsi dolo. Lasi bangso ardi kedo nangji pute nanglitum iklai vet pengvet do nangpo. Lasi nangtum aphan non ilitum rong asar pen tame sodak pen nangpachinidunlo, iklai vet kedo aphansi nangtum aphan kedo. Lasi ansi lam neli. Dongkamukam pen Vothatlangso kachelengpon atovarpi Sobailangso adung Karbi Langpi arai along tovarpi kangrai pen herang mandet. Chiklo ejon jonni aphrang arve kejang chimit mepin pen ajok Karbi Langpi Hydroelectric Project kekhang un-edet pen ajok lang ketho pen penang an rong rup hithi tovar lapen monit atum kanahok pon dolo. Penang an ahavar ke lang kanglum pen rat akesung asonsi thekpon longlo. Lapen tovar haihui setame kedam kevang akesung asonsi dolo. Lapusonsi Dongkamukam rongsopi pen Vothatlangso kachelengpon atovarpi Hongkram Sobailangso adung along Karbi Langpi alangroi ketong ajok tovar kanahok pon dolo. Kedamtang chiklo ejon jonni aphrang arve kejang pen lang kethe ahutsi bangso atovar kangrai pon pusi haladak adung het kedo arong asor atum pen thanpon. Setame PWD department atum pen nonpu anta kachelangdam avelang. School college kecharli osomar atum kedam kevang akesung asonsi doponlo. Lapen bus gari katevar atum ta akesung thedungsi dolo. Bangso atovar lake Dongkamukam pen Vothatlangso kachelengpon chot atovarpi kali, langber langthak le damji sita bangso atovar henlo. Lasi mo ephrang kevangji line bus, line gari atum lapen rong arat atum kopine akesung dokok pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum mate PWD department atumsi adai che-en nangji. Atu lang kethe ahut si kangrai. Lang kethe si kangraiji. Laso ko-an ni ko-an la non ningraidet lo? 3 weeks la kedo po. Labangso atovar konat pen konatsi chelenglo labangso? La Baithalangso to Rijai an. Ante labangso atovar la department atum nangchelang lason theklonglo? Theklongle. Theklongle. Ante nanglitum la kedam kevang abang kopine kesung kesiksak ason do ma? Siksak dolo ajo ta. Here melo, nerlo ta pu pine school dam ahut ta he. Katora dolo. Mane, kachingkoi lahai ke non mat ke avelang bodi? Non mat ke avelang, just tame chere nang thepik anlo. Chere nang thepik anlo. Ante la PWD department atum ne pine nangkelang ason thek laso ton long abang nang. Jat ta theklongle la. Labangso atovar ini ke kopi ajoine si kangrai la, langroi ajoine ma mate? La gari Chulom Sangti agari ta lo. Ako lang kethe ahut ta lo, lang kethe ahut lo mine nangkangrai abang ke. La Langpi lang kethe ahut he, laso nangketong amat ingrai pondetlo. Aningkanvang si tongbom ya le hadi la. Aningkanvang si ingrai bom ti amat non abang ke dak nangle-roklo. Nangli men chethan ni ma? Neli men Humsing Ingti. Ha, arong abang ke? Arong dak Sobailangso ma lo. Bazar pine la nanglitum bai konatsi damji ne? Dak Baithalangso. Baithalangso. Baithalangso pen nangli rong an bai ko-an kilometer bak dolang ne la hodi? Kilometer 3. 3 di. Inut keduk thektik abangphu Khorsing Lekthe pen EM Richard Tokbi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohangpo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dadhora Sarsing Terang arong amekar edon Khorsing Lekthe keduk thektik pen ajok kerap kachohangpon. Dadhora PS along Sarsing Terang arong amekar keduk thektik abangphu apiso aso pen kedo kethakji adim kavedet pen ajok thedung akesung chetong nangkoklo. Lasi kedukdet ahemtun atum pen sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso keduk kelak atum aphan kipi pu arjulongsi alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duarbagori Education EM Richard Tokbi atum aphan prapjin pen nangrapvek tha pusi choningripon. Neli pu panji ke arleng Doctor Tuliram Ronghang pen Richard Tokbi atum aphan kero pilo la choningrilo. Neli hem dukpik lasi neli BJP si vote pi. Siat akanghon kangjinso do putete neli alangtum aphansi choningrilo. Oh, kedamtang ta nanglitum la non kedobom BJP sorkar aphansi cherap chetudunbom ma? Oh, kalang. Kedamtang ta BJP aphansi vote jokdunbom. Ko-an nangli Richard Tokbi aphan phong ko-an phong nangli pahaidun tang mane kejokdun? Phong hini dolo. Phong hini jok. Ta hini dolo. Oh, nangli men chethan tha? Neli men Khorsing Lekthe.